Diyos marhay na hapon. Nag-uran tapos mainit na naman. Kaya ingat sa natabi. Lalo na ganyan na nasa pandemya kita. Minarespeto na naman kami sa gabos na miyembro kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na iyaon kita sa gabos. Kita gabos, iyaon sa ligtas na sitwasyon. Alagos pan panarig sa amang Diyos na malampasan ta na ining kadibisilan. Mantang kamo dyan kayo naghanda nin pamanggihan kung nagmimerienda. Inaimbitar kami na mag-iriba-iba sabayan, magsarabay-sabay kita sabayan nindo kami sa Godala 5 nin hapon, Bicol Target. Digdi po sa DCGB Legazpi City. Katuwang ko dyan mahatod nin informasyon na sa palibot ang news team sa kuya pong kapwa-miyembro sa news team department, ang Mega Force Patrol, si Ands, si Renz, si Luens, tarabang-tabang yan, Albay District, Daraga, asin Legazpi Port Area, siyempre 2nd District, katuwang si kumpadreng Al Armario, yaon man si Pading Jomar Bien, siya man ang engkargado po dyan sa 1st District, duman sa 3rd Distrito, yaon man dyan ang engkargado si kumpadreng Jimmy Nazalita. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical Control, ang samuya pong DSWD. Sa oras po kan pangangaipo, the man from Barcelona, Manuel Tutanez. Alam mo talaga pang regal na regal ang pangaran ni Manny. From Barcelona, Manuel Tutanez. Very foreign sounding name. Kaya naman pala tisoy na titoy si Manny. Tisoy na tisoy. Sa newsroom, yaon si News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardala. Sa Production Center, yaon dyan si Miss Angel Mustaza. Ang anghel kang DCGB. May upon sa Indo Angel, native na urig, pwedeng orderon. Upon. Sa IT, ang sadit pero malanglanit. Mark Sean Madrid. Ako po ang sa Indong servidor sa radyo. Certificado soltero garantisado. Walang sabit. Ang huling lalaking malinamnam. Katakam-takam. Wanna try? Kain hapon po! Bicolania, imaging sunda sa luwas po kan kabikulan na pinagabot kan sa buyang persa, pati na po suyaon dyan sa DCGB News Online, Worldwide, Netwide, On-Air, Online. Yan po ang serbisyo kan DCGB. Diretso ang bungkaras kan istorya. Kumpadreng Jomar, marhay na hapon. Ipasok mo na. Salamat pa rin kayo. Maray na hapon sa mga parang tabay. Sunod-sunod na ang kaso kan COVID positive dito sa 1st District pa rin. Nako! Oo, ini matapos na ko niya daw. Duwa naman ang nag-positibo sa 1st District. Saro sa Bakakay, saro sa Tabaco. Kung sa itong tawan-tago ng burong background pa rin, halawigo na panahon na dahil nagkaikuaning COVID positive degree sa 1st District Albay. Sundo kan mapunan sa naini, bago magpasko, sa 23 kan sarong babae, sa siyudad ng Tabaco. Sinundan tulo sininin apat, bago mag-New Year. Asin magpungka ito, nagbungkaras na sa tiwi, kan Webes, saro, pag Biyernes, apat sa tiwi. Ngunyan, saro sa Bakakay, saro na naman sa Tabaco. Sa Banwaan kan Bakakay, sa pag-olay nato ngunyan kay Mayor Dinky Romano, sa iyang kinopirmar na nagpositibo sa iyang Banwaan, basado sa report kan Department of Health Bicol Kasumado,
saro ining frontliner, sarong nurse. Babae, 31 anyos, asin residente kan Barangay 14. Susok kay Mayor Dinky, nakamati ni kang Enero 7, nagpa-check up, kaya nakuha ng swab sample, asin nagluwas ang resulta, positibo. Naka-quarantine naman ini. Sa iyang sinabi na ang nurse na ini, sa iyang pagkaisi, bako man digdi sa banwaan kan baka kay nagtatrabaho kundi sa ibang ospital sa ibang lugar. Na nag-uli-uli lang siya. Uli-uli lang siya. Sa tabako, so nagpositibo pa din, parte kan 32 na so pinaswab ni COP Azoteha. Oh. Naramdaman mo sa report ko kasusaro na 32 na mga detainees Iyan. pantig perarom sa swab bilang requirement kang BJMP. Roger. Bago sinda ako duman sa Tabaco City District Jail, hali sa detention cell kang Tabaco, kay po ni swab bula x-ray. So 32 maigwa ng commitment order, kinarin sa sampul kan Lunes. Tapos, siyempre binalik girari sinda sa detention cell kang Tabaco, kundi pa man so resulta kan swab. Ngunya nagtuwa sa resulta, so saro duman sa 32, positibo. Di ang luwas ka, kumpadre. Dahil na naman ito papahalion duman sa karsel, dahil labas lalong dahil papabalihon maski itong sumaga negatibo duman sa BJMP. Yung ano ito, siyempre, panlunis magkakinansi na kan sampol, saralak-salak manggirari sinda duman sa detention sir. Yan. Tapos pagluwas positibo so saro, so may 4 na aldaw 5 na pinalihis, nalagiriba-iba sinda. Naku, di makontak. Dahil naman kay Puan mag-contact tracing, taram na so kay riba-iba. Oo. Ay, sus Mario, so kahirap man. Alangan man dahil sabay sa contact tracing so sarong pagiriba sa alaw kong karsel ka, kaya rayon man ngayon, pero may perming sarong duwang dupan distansya. Di pa paano, mautro na naman swab ka yan. Iyan ang dahil sa pa makumpirma kung anong pasistema kan DOH kayan. Iyo nga ni ipadang Kung wala Jomar. ang posibilidad na Iyo. iswab girari ito. Iyo ta, very peculiar preso sarong karsel, nagpositive saro, isoswab na naman sinda ka, boss. Oo, although dahil sa pasigurado, kung nagluwas magsugabos na resulta, sa dahil pag informasyon na nagluluwa na Iyo, oo. kung nakaluwas na sa resulta kan 32, Oo. pero may saro nang nagpositibo. Iyo. Pwede may nagluwas naman duman na iba na nagnegatibo, kundi ang hapot na nga anong gigibuon, duman sa nagnegatibo, nakairibas kan nagpositive sa nakaliis na 4 o 5 aldaw sa loob ng karsel. Precisamente. Go ahead. Abahan sana sa napadi kung ano kayan, ano ang magiging pasistema ta tutugay gayan kaya. Siyempre, so BJMP din, man ito maakukan sa mga nag-negative. Roger. Paano may mangyayako na yan pero kaya riba na nga ni isa lang nakalaw ka ng kapirang aldaw. Natural. Ba? Mhm. So, yun yung sabi tiyo, ang bagong development sa kadagdagan na mga COVID positive digdi sa Banuan kan Bakakay asin sa siyudad kan Tabaco. Roger. Yan, alat ko na pala. Mhm. Then, kung man pala nabanggit kung ano ito, basta itong lalaki na so carry ba duman sa sulag positibo, na carry ba duman sa 32 na pick swab, 40 anyos ito na taga Barangay Santo Cristo, kan Tabaco City. Kopya. Sige. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Nag-aalintuto sabi nga ni baga kasubago sa satuyang pakikipag-uron kay Dr. Stella Senit, ang satuyang Provincial Health Officer kan Albay. Not good, hindi maganda. Naglalangkaw ang kaso kan COVID na naman sa Albay. Kadaklan pati kay ni man ni frontliners, may security guard, o yan, may nurse, halo-halo. Pero kadaklan na frontliners, may soldados dangan Mario Joseph, so paano ba yan? Ingat-ingat, ang sabi ni Dr. Senith, nakalingaw ngaya sa publiko, siguro, ni Spirit of Christmas season, naging complacent kita, nagkumpiyansa, yan, padagos ang paglanggaw. Si kumpadreng Jimmy, nasa linya man, pading Jim, go, go, go. Yes, salamat tabi padi, maray na hapon sa mga paranta, Baikal Barrio ang traffic mo niyan tabi padi digdi sa Banuan kan ginubatan particular ining
ruta sa diversion road. Magpundig di sa may Travisia, sundo diretso na yan San Rafael an mga bihikulos daing social distancing na ngunyan pa rin. Na diretso ngunyan an pinuna na kan DPWH na tinugutan na kan DNR na para ludunaan left and right na porsyon kan tinampo na mga kahoy na nagkatarada. Yan. Kan mga enot kung matatandaan dahil baga nagkakasunduan duwa nagpapaunot-unutan na ang DNR may mandato na preserbaron ang mga kahoy. So DPWH man may proyekto sa road widening sagod na uminabot sa punto na nangyari man giraray, tinugutan man giraray ang linyang ini kaya matindi ang traffic iwan ang epekto grabe ang traffic sa ngunyan natural itong sa mga kahoy yaon sa mga gilid ka na tinampo sa mga nagkaturumba bigla lilinig sa ngunyan and inapot niya to si Sergey Acuña kung si Sainaan enkargado pagabot kay ning mga naputol na kahoy sa barangay na dayan tabi pa Kaya So, kaya daw kang barangay kumpadre kung Daracola yan napuun kan kahoy na pinalod over? May i-dispose man gaya din kung depende na gaya sa barangay kung gagamitin sa konsay na katuyuhan. Aha. Nanay man ini pwedeng darahon kan DPWH na pasiring sa sayandang digdi sa district office. Kaya sa barangay na ngo nagaydaan kuan kay ni ang kustodya. Oho. And later on kung paano ini i-dispose na mga kahoy nini. Although ani ba digdi saradit man sana, Okay. pwede panggatong sana pero sa Daracolaon natural, pwede ning pakinabangan lalo na itong sa mga akasya. Kaya advisory sa mga nagbibiyahe sa ngunyan hali dyan sa 2nd district going to 3rd district, grabe ang traffic mo yan digdi sa diversion road ang rason tapagunat nga ni tabi pa di kan na magpundi di sa Travisia nya ko gari may aksidente gid sa inodan kanini pinag-check niya to may karatula digdi na ongoing cutting of trees digdi sa lugar 9 Roger, so ang stretch na yan kumpadre, Travisia sundo sa Travisia sundo San Rafael and so bigayan ini pag so halos sa 3rd district an go an traffic so pasiring sa 3rd district swali dyan sa Ligaspe pero pag naguna man swali dyan sa 3rd district an traffic naman swali sa Ligaw. yan, oho. So yan na anong landmark kumpadre dahil ko masyadong nakakuan Travisia. Kung di bagang Morms na minor one Morms Ayun na, okay. may diversion pagadigde an Yes. sarong an pawala pa sentro kan ginubatan. Kopya. Yun yan. So, diversion, digdi sa tuong parte kan Morms, yun na yan, gabos na yan, bihikulo sa mga oras na ini. Naku, daing social distancing yung bihikulo. Wala social distancing, digde. Marayan motorsiklo, na nakalusot-lusot. Iyo, Pero kung sa mga four-wheel vehicle, talagang dahil ka man pwede magpara lusot-lusot o kung ano, mas makakakrear nin grabing traffic lugod. Baka magkausanin burundola na lugod sa tinampo tabi pa di. Gusto sabihin ka pagkatapos ka an kasunod ka waway diningo na an mga tinampo kukonkrito na an mga mag-irilimbong-ibong na portion ka tinampo gari 10, 20 meters garo kung ako nasa salaw 15. Roger. So yan tabi pa an sitwasyon digdi sa area ka na ginubatan sa mga oras na ini. So yan tabi pa mga dagdag niya tong information by the way. May informasyon kitang ginubatan, linabo-labo kan COVID tabi pa Sus Maria. 5. 5 sa ginubatan. Kung ini kan so random swab test na sinagibo kan DOH, 5 an positive. Sigun kay pag-confirmar niya to, dahil man kita nangon niya, medyo naglilimitar naman kita tabi pa sa close interview Iyo. and close contact sa mga sources of news niya to digdi sa lugar na ini na more information para sa ginubatan dakulo an positive digdi sa ginubatan 5. Sige. Yan tabi pa mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCG Binyor. Salamat kumpadring Jim sa istorya dyan sa ginubatan. Inutunta advisory sa motoristas. Hali ka mong Ligaspi. Pagbaba nindo dyan sa tulay sa may Morms Marcel Oranyola Memorial School. So diversion road dyan, tuo bagaan, expect heavy
bumper-to-bumper traffic, ang stretch na yan. Daing social distancing, ang mga auto, bigayan, both suhali sa 2nd District and suhali sa 3rd District. Dahil tigpupurtol na, so mga kahoy dyan sa pagirilid kan tinampo, in preparasyon man, duman sa proyekto man kang Department of Public Works and Highways na widening kan tinampo. Expect heavy traffic. And sa ginubatan, 5 ang positive ngunyan sa COVID. Kaya ingat po, gustong sabihon kayan man yan pa, itanom nindo ini sa isip tabi, yan pa supig apod na clear and present danger. Nagkumpiyansa kita, yaon, random swab testing, yaon, kundi ipakamukaan tabi makumbinsir ano na sa naman. Ingat sa natabi, tao yan na subakuna, paabot na po ang bakuna, please. Please, tabi, ha? Dahil magpara kumpyar, sumunod sa ipig papautob, diit na sanang sakripisyo. Mababakunahan na kita. If not gabos, majority kan mga Filipino, that includes us, kitang Bicolanos. Dainin mawawara, tabi. Para mentras na mawawara, an sa tuyang konbinyensya, for a short period of time, ang kabalyo mangkaan, halawig na pagkabungkaras ta na sa new normal. No? Tabi, sabi baga ni Dr. Zenith Casubago sa tuyang Provincial Health Officer, bako magayon ang nangyayari. 11 ngunyan sa Albay man Mga frontliners, kaherak man, adali, pati mga ordinaryong tao. Diyan sa ginubatan, random swab test. 5. Yogun mo an. 1st District, Bareta ni Jomar, anum. Sunod-sunod. Yan. So, papaano tabi? Ingat sana, boda padagos ang panarig sa mahal na Diyos. Medyo, bako nga medyo kung iyaon pa po ang clear and present danger. Sige. Time check muna tayo man Ans, masunod ka, pagkatapos kang time check, boda mga hanap buhay. Oras Pilipinas, alas 4:27 nin hapon. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate Tipid Pack. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Ginebra, San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit.
Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swag, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swag. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Doro-diretso kita kan programa, siring man ka ng mga istorya dyan sa palibot. Baltadahan ta na, ready na si Ans Galero. Ans, marhay na hapon, please go ahead. Yes, good afternoon Sir Pio, good afternoon sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong impormasyon. Tuko sa na talaga sa tabang pan-edukasyon asin kada bes na may kalamidad. Aktibado ang Ako Bicol Party List kundi pati naman sa pagtauman nin onra o kay pagtabang man sa mga kababayan niya tong muyang magpakasal kun alagad wara ni na paggastos. Inian napag-araman informasyon kana DCGB News sa Ako Bicol Party List sa pangingenot ni Congressman Alfredo Pido Garmin Jr. kung saan sa maabot na Pebrero 27, 2021 nakatalaan sindang magkondusir o mag-sponsor nin pagpapakasal nin sarabayan sa mga kababayan tangani na muya nang magpakasal alagad wara nin pagastos. Alagad dahilan sa presente pa ang patakot kan pandemyang COVID-19 kinakaipuhan nindang magpautob man garay nin magkakanigong minimum health standards kaya sinabi na sa ngunyan
Naputol, what's happening sa tuyang mga internet, okay, sa tuyang mga koneksyones. Yan Hello? hello, go ahead. So yan tabi si Pio, po mas o menos 30 pa sana ang target nindang couples okay mag ilusyon na ipapakasal ninda sa maabot na petsa. Na kinakaipuhan sa ng darahon iyo ang permit sa pagpapakasal, birth certificate, baptismal asin confirmation certificate asin kinakaipuhan man na igwasinda nin o mag-agi sinda sa magkakanigong seminar. Sinabi ka na ako Bicol Party List na makikipag-olay sinda sa maabot na Lunes kay Father Dave Ramoso ang napamayo o kay akong kura para ko kan San Rafael de Arcangel na parokya digdi sa sulod kan Legazpi tangan din na maplan sa ang programang ini. Sa ngunyan panagos na pag-akseptar kan ako Bicol sa mga interesado na mag-apply para sa nasambitan ng programa. Yan tabi Sir Pio, mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Ipinag-post na yan sa Facebook kan ako Bicol Mass Wedding, so mga interesado tabi contact na lang sa ako Bicol ha. So gusto mga magpakasal haloy nang nagkokohabit nag-ibanan, gusto magpakasal na bago pa lang, yan po kamo sa ako Bicol. Nasa linya man si Luwens na Barsena. Luwens, marhay na hapon, go ahead. Salamat, Sir Pio. Location kan DCGB News niya ang digdi sa may Bancro area. Digdi naman sa may Mercury Drug Bagatabi, Sir Pio. Dahil ang task force sa Kalinigan naman, nag-arakbot na naman nin mga motorsiklo na sige unparking sa no parking lane. Mingon yan ang sitwasyon na kung saan sobra 10 naman lain-lain na klase ng motorsiklo ang inarakwat, iniralaag sa truck bilang pagbutob sa road clearing program na ipinagpapautob kan DILG sa mga manlain-lain na lokal na gobyerno, partikular na digdi sa Legazpi. Nanginginot digdi si Chief Andy Marbella kana Task Force Kalinigan asin talagang ngunyan istrikto sinda sa pag-implementar kaini, lalo na pati na madali ang evaluation ngunyan na mga masunod na aldaw asin sa ngunyan padagos ang paninigit so mga nakaarabutan na mga driver na ninirikit pati mga sakayan tabi Sir Pio katuwang ang PSO. Oo, Roger. O ni si Chief Andy Barbella Giraray. Sige daw tabi. Oo, Roger. Yaan mong Giraray kita nigdisa sa presente ng pinagkatamugtakan. May ginarama rin. Chief, tabi. Maray na hapon. Nasa DCGB tabi kita. Live tabi kita. So, sir, kumusta na tabian sa tuyang road clearing operation program? Digdi po sa tuyang kamugtakan po. Si Pio Fernandez po nasa ipong nalinya. Yes, tabi, Sir Pio, maray na hapon po. Yes, Andy, marahay na hapon. Sir Andy, araw po ka ini, sa honest opinion, sa pag-aadal ni Dukan sitwasyon, ano po, nagkakaigwa na lamang nin epekto, nadidisiplina na lamang sa tuyang mga motoristas? Over? Medyo po tabi, nagbabalik naman sa dati. Data na po initutunungan, kaswapon po, nag-meeting talaga kita kaining mahigpit, kasabay ta sa DILD. Ma-evaluate na po. So talagang iniptabi Sir Pio, puga-puga na. Alagad po ang sa tuyang mga tugang na dipisil man talaga manggila yon pagpasaboto na maski nga ni tabi bawal na. Opo. So nagpapara insister pansindang para sa inda po pwede na. Kaya ngunyan tabi baga, maghapon po kaming operate digdi po sa Legazpi, Albay District. Opo. Sa Rawis po, sa Agatabi, mapasiring na naman kami sa Oho. Barangay Puro and Buragwis po. Naka-schedule po kami. Mismong sa kapitana nag-request na i-clearing po sa mga panginuta ng mga tinampo duman. Ito po talaga, Sir Pio Baga, is nakakaulang talaga sa mga nag-aaragi. Bako lang po tabi baga sa may mga auto, kundi sa mismo ng pedestrian, sa mga nag-aralakaw po. Oho. Sir Andy, if it happens na nakakahuron mo po ning maray so mga nakukumpiskaran ni ning motor, ano ang rason nila data dipisilon sinda pasunodon tabi? Anong ipipabot sa indong rason tabi, Sir Andy? Pabalik-balik po tabi, Sir Pio, para reyes po ang rason ninda. Po talaga baga, pagkay kami, pag-unan ninda, okay na. So may mga CCTV po baga kita, inganit po talaga ang dapat na pag-ingatan sa gabos po, na may mga bihikulo, motorsiklo man o mga auto, nag-ano lang po tabi baga no contact policy iyan po talaga ang mas malalang sitwasyon. Tapos siyempre po baga i-direct tayo sa LTO, so baka po pag
bayad ninda na duror-doroble dahil nga po duman sa day ninda aram na pagbalgar ninda duman sa traffic. Ay, opo. Opo. So, gusto sabihin mo tabi, Sir Andy, pag nakakahoron ni do sumay sa dirikan motor ngayon na uni ko, kumpis karon mi, nagbayular ka, ang rasunin da is, dahil mi ngaya aram o, dahil paano ngaya, dahil mi kamo nahiling, araw ka na permi tabi? Po tabi, sir, may mga, tabi, sir, piyo baga na talagang mahulog manan puso ta, na talagang so grabing pakamahirap, so kaidali ninda, so titawan ta manggilim po yan. Alagad po tabi, pag nagtulo na, gari kadipisil naman po bagang pagtawan ta. Sa anistorya po baga, medyo naiiba duman sa aktual na pagigibuta na siyempre po, may istorya ito na wala man nga, pag kinauron mga yan, tapos nga, dahil man na yan, hanggang dyan man sana. So dapat po, ipailing ta talagang maingipon kita. Sa bako lang po baga sa roan nagre-reklamo. Kaya po, dapat tawan tayo nikipansin ka. O yan tabi baga Sir Pio, nahiling ni Sir Lowens na talagang gabos po, may mga first-timer man na talagang pinagbigyan ta. Iyo po, oho. Kung dahil sinda Sir Pio, kukaunta po ang motorsiklo ta. Dahil man po baga kita pwede magparahalat dyan. Oho. Iyo nga ni. Magparabantay, opo. Opo. Kaya naihapot ka tabi, Sir Andy, because gusto tang ma-deduce o maaraman yung bottom line. Kung natatan nagkapara utrosin na kan isit katagasan talaga kampayo, mga pilosopo, or sa iba first-timer talaga. Katagasan po kampayo, Sir Pio, tapos so, talagang pilosopo. Dahil na po ang sa inda mahali. Ayun. So, siyempre po bagang tawo, lalo ko naiiling na, pwede ka pala dyan ngayon mag-park, ako pa ngayon. Gari po araw kaya. Kaya, Yan. so dapat talaga, masweto tayo ni. Tagabus po baga talagang obstruction. Dapat talaga, alion ta. Araw po nga ni, baga Sir Pio, kasubago, na nadipisilan po kita duman so, sa Grace Home bagang dit pang masulo. Yan. Taigwa po duman attend, nasabi ko na nga ni sa parasisig, na pag nagtinda ka po, be sure na pag ali mo, aralion mo yan. Ta kung may rimalaso, dahil tamang pighagad, makakaulang ka. Mala po. Taw minabot sa parting yan. Kaya po, inaksyonan ta ito, naalion ta po itong tent na ito. Tapos mismong po, kam Bureau of Fire, dahil na so akordyo, nakakaunat, dahil nga ni po duman, sus ko Mario Joseph sabi ko. Iyo, Bata oho. baga sir baga kung nailing ta po kasubago na surulat na sudong utang abo mga makahirap po sa natrap duman na tigtabangan tang maibaba ito. Iyo, oho. Diyan tabi, Sir Andy, sa Lapu-Lapu stretch. Nako, gulpen reklamo. Lapu-Lapu, ano ang categorical ruling ta diyan tabi? Digdi po tabi baga ulitong ko Sir Pio an left side po ali kita digdi sa rotonda po baga kantulong ta sa Hero kang Ibalong. Estatwa. Opo, left po diyan. Alagad po ining sa may St. Jude, pasiring duman po sa motoran. Dapat po dahil nasinda duman. May mga bakanti po sa ibong. Maski po sinda nagahulog sa LBC, dapat po itama ninda ito. Dahil po irason na nagmamadali kita. Yun. Tapos ko man po yan excuse sa digdi sa pagkikibutang road clearing. Oho. Sa kada mamadali po, naaaloy po sinda. Arungani po ka ito, naghulog lang ki 500. Oho. Nagmulta duman sa pagiribata na COP-an, 2,000 kan Naku. sa tuyang kapulisan. Lalong pati po ako, dahil ko na masabutan ko, nanaw nang gigibong ko. Kaya ayaw na po sa ticket. Iyo nga ni. Oho. Now, diyan sa Lapu-Lapu palan, left side sana ang allowed the traffic facing LCC. Left side sana. Opo, tabi. Sagot po yan, Sir Pio Digdi, tabi sa may post office. Okay, sige. So may tabian, sir. Maiwasan yan na kunyan ako kung nata. Sana po, dakulon man baga, Sir Pio, tabi ang nagdadangog sa tuya. Lalo po ining bagang nagpapa-change tire, nagbabakal ki battery. Dapat po, kung nakikipag-transaksi na, na mo na sinda sa ipong. Iyo. Oho. Dipisil talaga ang trabaho mo, Sir Andy. Sabi ko nga ni sa programa, kung magkandidato si Anding late, day maga na. Tadig di sa to, kung si Saiso nagpapautob kan tama, iyon ang habo kan tawo. Ayun po. O sige tabi, Sir Andy. Salamat sa oras. Opo, Sir Pio, may habol po tabi ako, Go ahead. Yaw na po sa kuya, so bali, so tinaunang rin na gilayon sa kuya, kan sa tuyang alkalde. So tow truck, kaya po, medyo saro pa itong makakatabang sa tuya. Sigwa na po, mabalik po sa towing truck ta. Actually po, Raker nga ni anapot kayo ito. Tabako man talaga ito to. Raker. Opo. Itong Raker po, nakulao na tabang na ito. Baka po, sa Monday, mailing na ito kantawo, nayaon na naman po. Yaon sa ibabaw si Andy. Losob! Tapos, Sir Pio tabi, ang taka ito po, ang purpose tang aalion, sa mga dilapilated po, bagadigdi sa mga gilid kantinam po, ng mga raot na ito. Iyo. Ayan po, tanganing dahil na sila makadagdag sa
pag-congestion traffic po. Kadigdi po baga sa may sa may Nawasa, CW, may sarupat po diyan na di ko lang po aram kung talagang pinto yung inaliang Terueda. So, dahil po yan makakaligtas sa tow truck stop. Iyo. Oh, sige. Salamat, Sir Andy. Okay po, tabi Sir Pio. Salamat po sa Induga, boss. Roger, salamat tabi Sir Andy. So yan tabi Sir Pio, si Sir Mark Andy Marbella. Digdi tabi Sir Pio, kita mismo ang nakailing. Pati sa mga personnel ninda kaiba sa PSO, nantitiket naman digdi nin mga auto, bako lang motorsiklo tabi Sir Pio, So, over. ikon ta ha, yaong kamudyan sa kalabaan kan Bancro, sali ka mo duman sa Ayala Malls, tumbok ni Duso istatuang tulubaga bago maglapu-lapo. Ano ang ipigbabawal dyan? Mag-park both sides, left and right, over? Both sides tabi digdi Sir Pio, digdi sa Bancro, Left and right. left and right. So, daining dapat talagang magparada dyan. Correct. Ni anong klaseng behikulo? Maski anong klaseng bihikulo tabi Sir Pio. Afuera, kung yaon duman, igwanin allotted na space sa mga bangko na pwedeng paradahan na bako sa shoulder, budagilid kan tinampo. Roger to the tabi Sir Pio. Okay. Sige, so clear yan hata. Yan managad na lugar ng tabi, Luens. Nako, pag sa aga, hilingon mo, yaon naman andyan. Sabi na, Oh. hilingon ta naman din sa aga. Oh, sige. Oo, Roger. So yan tabi, Sir Pio, na makadagdag na istorya, alidigdi sa Legazpi Port District area, kaiba si Sir Mark Andy Marbella, Task Force Kalinigan, ako po, si Luens, Purse Barcena. Salamat, Luens. Kasabay si Andy Marbella. 13, bago mag alas 5 nin hapon taud-taud yung sa Bicol University announcement, medyo rolawig kayo ano, pakalis kan mga pagiramdom. Kay Kung Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement
na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Gasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. So, Bicol University, sa paagi ni Dean Henny P. Lumibaw, Dean of Admissions, may ipinagpadaradig din na mensahe. So, Admissions Office, marilis na po kan Bicol University College application forms para sa mga freshmen from January 12 to March 12. Yan. So mga malaog sa Bicol University na first year, marilis na sinda ni application forms puon Enero 12. Tapos nang kan Martes pa ini, sundo Marso 12. Oni po ang mga requisitos. So mga aplikantes dapat mag-fill out kan personal information sheet, and then ang general requirements kadakul ka initabe Ikuan na lang, ito po, magpasiring na lang kamo sa Facebook account kan BU, https://www.facebook.com.bu/BU admissions office. Halawi pa na kayo ni na kuan basta igwa na po ma-release na so Bicol University kan sa inda mga application forms para sa incoming freshman ngunya na nagpuna kan 12 kaining Enero sando Marso 12 yan kaining taon. Bueno, medyo sa Lunes na sana siguro to karon ining sa tuya man na pinagreserba na tema, apudan ta lang mo naan mga otoridad digdi sa Legazpi, yung police, yung sa traffic division, sa PSO na ipaabutan na ini, makicheck ka ining mga watch your car boys man Tadiyan sa may Capitol Annex sa Albay District near Astrodome, nagkariribok na kasubago apparently because of territorial claims. Teritoryo kansaro, teritoryo man kansaro. Iyo gayud sa pinag-iriwalan. Uyan baga sa may Capitol Annex, bata dakol baga dyan nagpapasiring na may motorsiklo, taigwa dyanin mga kaun-kaunan sa itaas, yaon so PSA, gulping kliyentes, may mga motorsiklo. Dati, saro sa naman ang nagbabantay dyan, tranquilo. Ngunyan, duwa na, bata nakulaon ang laos kay itong saro. Dahil maning ID, bata dahil mo na masabutan ta, puro bakit ako niya nakamask, nakakalo pa sa kukuhan saro, nagkariribok na kasubago, primero nag-iwal parang babae. Na siguro duman man ito sa saro, subaguhan gud ito, then susadati man. Apparently, parang iwal sa teritoryo Itong saro na, ngunyan ko pa sana ito nahiling, na dakulaon na laos na ito Sabi kan mga yaon doon, pero garing-garing nga pinag, garing nga
Mamalaki pa kan ngayon ang pulis. Gari ngayon makusog ngayon sa pulis. Pirmi ngayon na nagkuhan sa pulis. Parang may connection daw sa pulis. Ano ba? Diyan sa SIPAC 2, diyan sa Albay District, makicheck yan. Ano ba talaga? May connection yan sa inyo? Oping ni name drop sa nakamo? Nagsabunutan na suduang babae, tapos suduang lalaki duman na susaro. So dati nang nagbabantay duman, buday ning bago na nahihiling ko. Dahil ko aram kung dati na itong yaon dyan Susaro dati talaga, pero may kung nahihiling. Nag-aansiyasa naman. Warang pulis Warang pulis. Ganyan, an istorya duman sa kausan mga kataraning, na yaraon duman. Pero may ngayon, pero may tigmamalaki nga makusog sa pulis. Ano ba, hawak nyo ba yan? Asset nyo ba yan? Or what? Bata ni ID dae. At matakot ka naman, kung mapark ka nila dita, yung dae ka man nagsugo na bantayan, igwa ng automatic na mapaypay sa imo. Dahil na itong mga panahon, nakampante ka sa nang ikag mo dyan ang motor, may park boy o dae, daing maano dyan. Ngayon, matatakot ka na lugod, parang naobligar ka na, naigwa ka ng 5 pesos, ay tatao sa inda. O yan, nagkariribok na, pero parang makusog daw yun sa pulis. Ano ba, asset nyo ba yan? Di pisil ta, maraot ka ni, kung igwa nang nagkakapot ka mananggad man na magkasindikato na iyan, na matakot ka na kung dahi ka magbayad, di ba? Yan ang magkatakot na Kung igwa nang magkapot na sindikato na pag dahi ka nagbayad, tatandaan ka, bad kung anong gibuhon sa imo. Di ba? Lalo na kung motorsiklo, auto. Diba dyan sa may Capitol Annex, ano ba yan? Matrangkilo dyan Parang away teritoryo na yata yun So please tabi sa police, Chief na Bitita, please po sir, pakiayos yan. Sana i-professionalize ta dyan sa nangani sa may Robinsons. Buda sampang kan ining so hotel dyan, so Ninongs. Dapat ining mga watch your car boys, tatao kan science of traffic. Tapag may maatras dyan man unpermit pigbiinot, so na-atras hali sa parking area. Dahil indaram na dapat, bago mo yan ipaatras na magmaniobra, clear mo ng main highway. Ang tataw ng prioridad, suna sa highway, suna sa main road. Pag clear naan, saka mo na sinyasan na mag-atras, sumamaniobra paluwas. Diyan dahil, basa atras yun. Iistapon, suna sa highway, tapapaluwason, so nagmamaniobra. Di nata-traffic, so nasa highway. Yan. Diyan sa may Robinson. Pakikontabihat, away teritoryo na Duman sa may, diyan sa may Capitol Annex. Matadarakula ko ng lawas. Usar o ito, pero andangog ko, parang pinahali man nga nito sa sarong teritoryo na daw. Digdi sa sentro atakan Ligaspi. Ngunyan, yaon duman sa Albay. Paano na yan, tabi? Sa Lunes tayo paabot tayo yan, giraray, tukaron taan tabi. Dipisil na Sige, buda iba pa ining manungod sa bakuna sa Lado National man. Sa Lunes na lang po. Salamat kan sa ido pag-antabay sarong simana po pagserbi naman kan DCGB sa paagi man kang programang Bicol Target. We hope na nataon may kamuning serbisyo sa abot kan sa mga makakaya. Till next week naman po. Happy weekend. Salamat asin amang Diyos ang nagbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte para